hadirin sekalian, ini dia BRI dengan Maudu Lompoa ri Cipoa.